Las ma räägin, mis juhtub, kui sa puudutad mu intiimseid kohti. Need on minu omad ja sa ajakirjanduse lits oled putsi oda. Ise naise jääs ja nii koba, kirjapulga kain seda oskadki oban. Kas sa jõid just, kui ma libudest nii ei räägi, siis kus on mõrd õigus? Ka sellel oleks lugejad, kui sunnitaks liivima kroonikud. Kaamere ees pealt näha vabatahtlikult, neelama oma joobikut. Ja pärast siis tõesta, ma ütlen su kriminaalsüüdistuse peale. Teised ei saa veenduda, mida sa jõid, aga me sinuga ju teame. Või helistad üle ja küsid mult täpselt, mida sa kirjutad, eks sa ilmuta. Kui tõesti see Charlie Hebdo asi siin te hirmuta, olen proovinud rohkem kui kõvasti. Ma olen meetri kaugusel sõlast, litsi mulle lütki rahusti. Taate kõik jälle saada nagu varasti. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Ja tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Ja tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Mis juhtub, kui puudutad mu lähedast intiimseid kohti? Olen ohtlik, olen üks õhtus auto taga istmel. Nii et noh, lits, kui sa oled intrigant, oled meesoos, siis saad laba käega. Aga mingi naishoor leiabki ainult mehe, kelle lööke blokib näoga. Ja juba aastad ja teadlikult on pervertide käed vabad olnud. A teid huvitab laste autor, genderi fiktiivne laste porno. Ma te riigi asutuse jõulupeol tantsin baileristaga sorno. Hendrik Kalmeti naljad, mis on türas sitasemad kui solno. Sõjaolukorras jooksevad üle piiri neid kaasas poliitikud. Pedet, kes relva kanda ei jaksta ja kõik muusikakriitikute põgenete hea meelega on alles sitate piilikud. Teil oleks sõjakoldes poh, mu hing on sellest nii kriibitud. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Ja tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Ja tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Mis juhtub, kui sa ei puuduta mu intiimseid kohti. Sa saad sõbra ja avastad, et ma polegi täielik tõbras. Siis päeva varjama teadmise enam. Ja ta pole mund, ma ei toon nii kena. Et ei hängi enam nende 40-ste wannabe kirjanikega. Ja ma kirjutas sust midagi, nii pole sul piinlike hetki. Vaid õpetan haruldasi ridasid, mis täis su elu tipp hetki. Seda ei saagi selgitada, et kuidas ma sõnaga siin puudutan. Liivima kroonik, ma loodan, et kuuled ka. Kui valetad, ma luuletan. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Ja tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Kui ma proovin heaga, saad sa algul peaga. Ja siis hakkad teadma, kuidas peal kirjad seada. Tühja sahtli heaga, naeratama peada. Vähemalt sa ei teada, mida kirjutada vaja. Kui ma proovin heaga, heaga, heaga. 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 Kui ma proovin heaga, heaga.